Bugün ise Qırımtatar milliy teatrimizde Fidan ansambliniñ Filial Marina kontserti keçti ve bu yıl filial üç yılını toldurdı ve birinci kontsertini yaptı. Kontsertimiz ise canlı oldı, Zaman ansambli ustalarımız çaldı bize. Balaçıqlar pek güzel oynadılar, kontsert pek güzel keçti. Men beleyim, er kes öyle bir baqtı ve çoq-çoq öz balalarınen ğururlandı. Kontsert proşol voshitilno, ya v vostorge. Vay, bek eyecanlımız. Mına torunlarımız oynadı, bek quvandıq, bek güzel keçti. Sağ olsun Aziz oca, episi ocalar. Vpeçetleniya neveroyatnıye, vse proşlo na vısşem urovne, naş narod na mnogoye sposoben, vse dveri budut dlâ nas otkrıtı. Sağ ol.